Mölls , Pihlak , Karuska , Kmeljuk , palun väljakule number 4 , alustame mänguga . väljak number 4 , Mölls , Pihlak , Karuska , Kmeljuk , palun väljakule number 4 . väljakul number 3 , me võime alustada juba poolfinaalidega , meil on teada esimene poolfinaali paar , Hanimägi , Plommipuu , Raudla , Sindi . et võite tulla väljakule , hakata tahapidi tegema sooja , et Raudla , Sindil võib-olla vaja veidi rohkem hingamisaega , et mäng just koht küll lõppes , aga et palun liikugi juba väljaku poole , kohtunik on kohal , teeme loosimise , veidi sooja , alustame mänguga . Davai , 7 punkti , palun . aitäh , vabandust , Hanimägi , Plommipuu , Raudla , Sindi , väljak number 1-le , väljak number 1 , Hanimägi , Plommipuu , Raudla , Sindi .
Palk ja Lipp Kaubi, palun 3-4 minuti jooksul väljakule number 3 ja alustame veerandfinaalmänguga. Thank you.
äkki või? Üheksa on veel. Number 4, Tarusta, Smolnik. Mängil on Tamm, Tamm, Seitsma, minuti pärast algus.